Nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv coj nej mus saib lawm ib tug me nyuam yaus poob dej nyob rau peb lub zos Pha La Vej na yom. Nws kuj yog kiag kuv ib tug nyab tus me nyuam na. Hnub no ces nws mus rau qaub yas lawm no ces cia rau tus pog zov yom. Cia rau pog zov no tib si mas nws tseem mus ua si ces nws pog cia li mus rau tim peb ib tug niam ntxawm lub tsev ces tsis nco qab saib tus me ntxhais me me no. Tus me ntxhais no tej zaum nws nyuam qhuav muaj 2 xyoos ntau yuav luag has 3 xyoos xwb es nws los txog tsev tsis muaj leej twg nyob ces nws kuj tau mus nrhiav nws niam nyob rau nram vaj os. Nws kuj xav tias nws niam nyob rau nram vaj no ces nws kuj mus hla peb tus dej nyob rau nram qab zog na. Tab sis nws hla ntu pem no mus ces ntim ntiav ces nws hla tau mus tib si nws ho mus hla rau ntu nram hav yuav mus rau tim lawv lub vaj ces ntu ntawd ces yus tus neeg laus no pais los yus hla yeej tseem dej yeej tseem txij qaum hauv caug ces tus me nyuam ntxhais me me ces nws kuj pais txog rau ntawd ces nws kuj tau poob dej os. Nws kuj tau poob dej ces nws kuj tau tag lub neej txoj sia lawm. Peb sawv daws pab nrog niam nws txiv hlub nws kawg na. Yog leej twg hlub hmov thiab tshua txog tus me nyuam no ces kuj ho sau sau ntawv los qhia rau kuv thiab yom. Nws niam thiab nws txiv lawv yog ib tsev neeg txom txom nyem xwb na. Nws txiv yawg los vwm vwm os, kuj mob lawv kuj tias mob tus kab mob vwm no ces nkaus li nws kuj npab npab nws kuj tsis meej pem pes tsawg lawm. Ho niam pog los txom txom nyem kawg na, lawv tsev Hmoob no yeej yog ib tsev Hmoob, nws yeej txom txom nyem nws yeej tsis muaj thiab yom. Ces lawv tus me ntxhais kuj tau tas lub neej txoj sia, peb sawv daws yeej pab nrog nws hlub kawg li os. Yog leej twg ho hlub hmov thiab tshua txog tus me ntxhais me me poob dej ntawm no no ces sawv daws kuj sau sau ntaub sau ntawv los qhia kuv thiab yom. Poob thaum yav 1 moos tas su na, poob thaum 1 moos tas su nyob rau nag hmo lawm. Tiam sis mas kuv kuj tsis tau khoom muab coj los tso ces hnub no kuv mam li muab tso yom. Sawv daws hlub nws kawg na, tus dej ntawd los yeej tsis yog hais tias loj loj es yuav tsim nyog tus me ntxhais no tuag yom. Tus dej ntawd ces yav ntu peb hla hla pem no ces nws twb tsis txij hauv caug na, tab sis mas ua cas xyov yog txoj hmoov tsis muaj thiab los yog li cas tus me nyuam no mus yeej tsis muaj leej twg pom li yom. Ces thaum nws pog pes nrhiav tau ces nws twb tsis nrog peb nyob na. Hlub hlub nws tas zog li os cov phooj cov ywg. Thiab ib qho kuv kuj yuav lam tham ntxiv hais tias yog vim li cas tus me nyuam no nws mus poob dej tsis muaj neeg pom yom. Tom qab ntawd nws niam kuj yeej ua npau suav hais tias nws niam coj tus me ntxhais no mus ua si ces muaj ib tug Hmoob caum nkawd ib niam tub na, caum ces tus niam tseem khiav los ces tus me ntxhais tseem nyob rau sab laj kab sab nraud ces tus niam cia li tsis tsaws tus me nyuam yom. Ces tus Hmoob ntawd kuj los muab tus me nyuam tsaws mus ces tus me nyuam quaj ces tes ncuv rau leej niam xwb los leej niam cia li tsis tsaws ces leej niam cia li cia tus txiv neej ntawd nqa tus me nyuam mus lawm yom. Ces nws kuj yog ib tug nyab uas kuj tsis paub thiab tiag, yus los yeej yog nyab thiab tiam sis mas ntshe nws thiab yus ho tsis zoo ib yam ces nws kuj zais zais siab ces lawv kuj ho yog ib tsev neeg uas txom txom nyem ces lawv txiv los mob mob phem li ntawd thiab ces lawv kuj mus ua neeg ntseeg lawm yom. Kuj mus ua neeg ntseeg lawm ces kuj yeej tsis ua neeb ua yaig thiab ces kuj tau muaj tej xwm txheej no na. Kuj tau mus yog ib mus ntseeg yom, ces nws tus nyab los kuj yeej tsis qhia rau tus niam pog los yog nws tus txiv tias cas nws npau suav li ntawd na yom. Ces nag hmo kuj yeej yog hnub vas xaum vas thiv na, tiam sis mas lawv kuj tau mus pe hawm Vajtswv tiam sis kuj tsis paub tias xyov ua cas tus nyab no nws ho tsis thov rau nws tus me nyuam yom. Ces thaum tus me nyuam twb xiam li no lawm ces nag hmo nws mam tham tawm hais tias nws yeej npau suav tsis zoo lawm no ces nws tsis nco qab dag txog ces nws kuj yeej tsis qhia niam pog thiab qhia nws tus txiv yom. Ces nws tus me nyuam thiaj li tau mus poob dej tsis muaj neeg pom li no na. Nej cov niam tsev txhua leej txhua tus los yog cov nyab txhua leej txhua tus na yom, yog yus npau suav tsis zoo yus txawm tsis qhia niam pog txiv yawg los yuav tau thov qhia rau tus txiv seb yuav zoo ua txoj twg kuj ua yom. Yog thaum tias ib sij ob qig tus me nyuam ho, los yog tias yus ib tug neeg nws ho ib pas nqus tsis tuaj li no lawm ces mam paub li paub li ces thaum ntawd twb lig dhau lawm na.